Rien ne se perd, rien ne se crée, tout se transforme. Depuis la nuit des temps, au fil des ans, nous changeons et progressons, marquant l'évolution et nous rendant tous différents. Il serait mentir de dire que ça nous laisse indifférents. On se lance dans des débats d'idéaux et il nous arrive d'avoir des différends sur ces détails qui déchaînent les passions. Mais nous éprouvons tous cette même fascination. Pourquoi suis-je plus grand que lui? Qu'est-ce qui fait que, par rapport à lui, maintenant, c'est moi le plus petit? Pourquoi lui a des beaux yeux bleus, rappelant aux filles la couleur de l'océan, et que des miens qui sont marrons ne se rappellent rien d'autre que le néant? Autre fait marquant découvert récemment, on dit des yeux bleus d'amoureux, et des yeux marrons de cochon. Quelle injustice! Cette injustice est présente partout, également chez les filles. Notre société nous a toujours fait aimer les blondes qui sentent la vanille. Les publicités s'en servent pour nous rappeler les vacances par leurs cheveux ensoleillés, et on se laisse influencer par cette beauté. Les brunes, jalouses et par vengeance, ont commencé à mettre en doute leur intelligence. Et des blagues ont fleuri du fin fond du Québec jusqu'aux plus grandes villes de France. On a commencé à se fasciner pour le charme des brunes. On les a découvertes pulpeuses, ténébreuses, charmeuses, joueuses. Pour nous les hommes, la jeunesse n'est pas éternelle. Comme un condamné attendant la sentence mortelle, nous vérifions régulièrement la monochromie de nos cheveux. Jusqu'au jour où notre miroir nous présente le coupable. Arrivant au galop sur son cheval blanc, l'étendard flottant au vent, annonçant la fin du bon temps, vous pouviez vous targuer d'être jeune, frais et séduisant. Mais savez-vous ce qu'il y a pour nous d'encore plus angoissant, inquiétant? C'est de voir apparaître son premier poil dans le dos. Poussant fièrement dans une prairie déserte du Togo, solide comme un rhino, fier comme une girafe. On se dit qu'il faut s'en débarrasser et l'arracher. On se croit préparé, armé de sa plus robuste pince à épiler. Et par une petite voix, ce vieil adage revient nous hanter. Un d'arraché, 10 de repoussé. Et on s'imagine déjà une toison sombre prenant la possession de son dos. Triste paradoxe pour vous qui rêvez d'avoir le charme sud-américain. À danser la salsa dans des repas mondains, l'air mystérieux et envoûté, alpagué des filles de tous côtés. Au lieu de ça, c'est leur pilosité dont vous héritez. Un autre cas dont nous ne devons pas parler, mais que je me dois d'aborder. Je ne veux pas de problème, mais je ne suis pas là pour vous chercher des poux, car je sais qu'il y en a ce soir parmi nous. De Montréal à Paname, on dit d'eux qu'ils n'ont pas d'âme. On se moque, souvent gentiment, parfois méchamment, alors qu'au lieu de les railler, on devrait les envier, eux qui par leurs cheveux cuivrés nous rappellent la couleur du soleil au coucher. Je profite de l'intimité installée pour vous dévoiler un secret. Un secret bien gardé depuis des milliers d'années. Je suis moi-même doté d'une barbe rousse, et si celle-ci rayonne avec une force qui vous mettrait la frousse, c'est qu'elle reflète ce que nos cœurs ont à offrir de plus fort. Et ce soir, je peux vous le dire, notre cœur, il est en or. Cuivré comme le château Frontenac. Mesdames et messieurs du jury, s'il vous plaît, votre vote! 10, 9.9, 8.8, 9.7 et 8.6. On l'applaudit, s'il vous plaît! Ses cheveux, sa barbe et sa parole, bien sûr. Merci beaucoup.